Loa ngai ye fa manu atu ya yoba o mea uma foi o tonu ya tau ye fa manu ilona swafa paia loa ngai ye fa manu atu ya yoba ma ya awa foi nei ngalo se me tasi ona me alofa o leo o mahea o na sau le fuesina. Na ua whaaloalo fue afa. O whelelei foi manusina ma ua sa manuvale. Ai se a. O lea wa maile malelenga maile langi. Saunoa iai le taitai o le sauninga. Ngongo sina foi e le soina. Tala na pasina e le fatu saina. Le malelenga o lewa mamoli mai ai e Saunoaga a le Afioga i le au mamalu o le malo. Manatu lea o le malelenga mamoli lea i a Samoa ua poto poto. Wa atoa iuto le upenga wa lea wa atoa Samoa. Isa mawhainga mapaia e tu mau e o le whababau. Mātou le whaaluaina le malelenga i le tala. E tau ia o so mātou leo whawhitai whapipi. E anga tonu wai le tātou tai ao maleaso. Le ata whai mai e le tamaloa na liu fatu le ala taua. A wau pa ia popo ma upale solo Samoa. O fuesina loa ma ua whaloloa, o lo tino i le toa ua ola ai Samoa. Pai e mawalunga wau mamalu whaltala lelei. O mamalu whale atunu. Tainane o mamalu whale malo. Whai ai lo leo e whai mawhafonga tau mamoli. O e na whauina umai le so ma Palemene whiriwhiria o sui FONO teito tasi. Moli atuai lo mātou wa nganga whawhtai tele. I lau Afioga i le au mamalu o le malo ma lau masiofu. Moli le nganga whawhtai lo tau sase a tolu o aso i le FONO o sui tofia. Lau susunga i le malietoa. Lau Afioga i le tui atua tu puata msese. Ma lau Afioga i le papa laulu mapsone. Mamoli le nganga whawhtai le so, a wā leo wa so ula le whala o le pa ia la valea o Samoa i o na tūlanga whalupe. Mai le mata sau e oso ai le la, i le mea ngase ai le na tāmisanga. O le pa ia wātu mua mapule i tuau ma la taua, ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Malu tau e foi le fio lau Afioga le whamasino sili. E nane lau Afioga le pedestene, ali matamaitai o le whamasino ngā sili e Samoa. Whawhetai le fio mai matala mai ao le so. O le vaa nofo a tonu lea wale tau singo le nofo whaalfani. Le whaatemo kalasimoni, tau sia le file mbu ma le manuia o Samoa. Pe tau siai.
va fe aloaia ai le fe va ia o le taeao ma le aso o le ua so ula ua le fio mai o tatou uso mai le motusai ua atoa ai Samoa aua le tatou fesilofaʻiga i le aso e fio mai o laua fioga le kovansili laua fioga pulalii Nikolao pula ma le faletua ia o laua fioga le presidente o le senate laua fioga tuaolo manaia fruen ma le faletua laua fioga i le fofoga fetalai laua fioga savali talavau ale ma le faletua tainane la outou aumalaga paia lava lea ua asua ma le vaefanua o fo mai tulagi sa ole ma sale aumua ma le launiu na sa lua tama le manua tele falenga fulu le motu to le faleula ma le la au na motasi sa mo le na wa uma na fatatia o tatou matua le tatou fa vai papa tasi le tama tasi le tina ainga tatou moli atu le nganga fa tele lo to wafi fio mai matala mai ao e fa malu le tau mawhainga po le wha wina o le Palemene se fulu ma le valu a Samoa i sifo o moli le nganga wha tele i lau tapua inga a Samoa i le nei tu lao le aso i tu malo umai lima sfulu ma le tasi o le tatou watero mai le matale i pata sa ia pa ia fili ma pule tu na tau wilo ai malo ai sea o le wa fai fo na lo i na tu mafa fili malai wa tu lima tu tu la wa fai fo le senga ula wa ele fai voli wa tau penga launga o i manga lo i le ava na i sale murianga e tofu ola le vai o le falitua masanga ua tau lau o le whaamoemoe o lau whiriwhilinga Samoa. O lau tau wha, ma lau whautautanga, o lau moe whaalu, ma lau mautau whimau, Samoa, o lea ua lai le so. I tū malo umeli masultasi o le tātou atunu, sa whengai ma le whainga whiriwhilinga Samoa, o lau tau pule lea a wale nei no whainga. E le mawhai o na whangaloa fia i si o na wao. A wafa pei o na nau le aila i vai tafi. E lele la toloa e mau le vai. Pe pa ia o Samoa i tafa e fia o le lalolangi. O e ve lava sa autou whawhale le maluai. Mo ai tau tau malele. Mo tau tua pa apa ma, tau tua ma mao. O leo toi nā tia ifo lo tau fatu mo le tunu o le whainga whiwhiringa nei. Mori ai le nganga whawhtai tele, so se Samoa na malanga mai atunu mamao, e tau tua le atunu. So se Samoa o lo tau walala i atunu mamao, ma wha wau mai lo tau tua mata palapala mo Samoa. O le tatalo, alo fangia i o tau malo losi pea, e lafo mai tupe ati na e le atunu. Whaleoina le nganga whaftai, e le whangaloa fia i siona bao le tautua o tātou matua. Utia ua sola ma aso walu, awa na le ai whaiva nā lea na laulau sa saa. E le ai se taiao whapenei. Tātou te manatu ai ma le loto maua lalo. E nā saina le ngasu o le taiao. O e na whina wina lo ma lo tu to tasi Samoa.
tātou te manatua ma le loto ma walalo. Le lātou whainga taulanga. Ma le lātou saili ma lo. Tātou au li ai le ono sifuru ma le tolu tau sanga o le tātou tūtotasi. E le mawhaina ngalo. Sa lātou turi vai le tua. Matatalo i le tua i a whao le whasino ala ma le whasino manga. Wānei, o tātou waia i a taata o tau leleia. Kei tai o le tai au sili. O le tai au na malele ai le tau sala o papa i a malietoa. Malietoa! Wa uma au mai o malo. Ai sau e whaatalitari i langi i sea o lo malo. Samoa o le tai au ula le nā. Ia aua ne ingalo yola. Le tai au nai matangi u whengai maleata. Le tai au nai whaleu mautuangiangi. Le tai au nai malae ola mana whanga. Male mautai au fia o loo puna funa whanau pe le teimli nei. Awa le ngā luenga le tua. O moli atua ile nganga whaafitai tele. Tai umau e kalesia kerisiano i Samoa. O sungai whaafenga inga. Taulangi umau a tātou whaatasi nei asu. Mātou te talitonu i lautou te tuli le tua. Ia awane i awe sea le whaavae o Samoa. Ia whaavae i le atua Samoa. A whaisa iai ni futia wa sola ma so walu. Na sopo ai le tai le ma sopo le pule au le pule bo. E iai le taimi o le atua e toi fo iai le vai le mena tafe mai iai. O le a, ia tātou manatua, o le atua e pule i mea uma o le tātou ola. O moli le nganga whaafitai, tai uma o Samoa, o e no lua iao le malo le fionga ia malietoa tanu mawhili de lua. Le fionga ia tupua tomasese. O whai lo langi lo la soifua. A o le tau langa na osi. Samoa ele mawhai upu matala o na taia. Ai whawhetai le tua. I le latau tua mata palapala ma le alofa moni le atunu. Ele mawhai na whangalo a fia e whaaloalo mawalunga sa whenga iai e sa taita i al malo. Lau a fionga mata awha whamuina moni no ule lua o le lua i Palemia o Samoa. Lau a fionga tupua tamasese le lofi le wha. Palemia lona lua o Samoa. Lau a fionga tu ia tua tupua tamasese efi. Pe Palemia lona tolu o Samoa. Lau a fionga le loliva ai kolone. Pe Palemia lona whao le tātou malo. Le fionga le tō li tō filau e tia al sana. Pe Palemia lona lima o le tātou malo. Lau sunga tu le epa sai lele malia le ngoi. Pe Palemia lona ono o le tātou malo. Malau a fionga. Le sauna faapitoa fia mena o mi matafa. O le Palemia o le fatoa tātou tau mawai nei. Ese a le taimi o le tangata. Ese le taimi o le tua. Samoa e le eto e tau wha matalatu leua mai le whiau wha le nganga. O le numela valu i lo tūlai. O le amatanga fau mo le tātou watunu. O te tatalo atu i le ava ma le wha alo tele te tauai. O le nofo leo, o le nofo Samoa.
E leo so no fo. O le no fo le tunu. E leo fatasi pui fatasi. Matausi fatasi e Samoa. O ania tātou se inga i upu matala o lumanai o te tatalo atu malawanganga whaalala. O ana nafi wa ia le tua le to e fia mana tua. Ai nao maia le atu nu pele tātou fusi whatasi le whau malo. Mo tātou saili malo mo le lumanai. Lau sunga tu le epa sai lele malile ngoi. Lau Afioga le sa faapitoa fianem Naomi mataaf. Ele la ititi le teimi na tātou mafutai. Ma e si la fia le atua le teimi o tātou ngā lue whatasi. Whawhetai mo ngā luenga uma sa whatino mo le atunu ure nei fia tausanga. Whawhetai ulua whaibalo filima, e le tau wiso, e le tau talangia pe tau whai loa wai loa e Samoa. Ai sili ai o na tāua, la e sila po fonga o le atua. O lau tatalo, whawhile mu le tunu. A whai, tātou te maua le whealawhani, o file mur tapo inga Samoa. O apo whaatasi le ngā lulue whaatasi e Samoa mo le lumana. Aisea, tātou whaia se whaavai fau. Tātou wangai masaba vali e lima whaatasi. O lau malau tu whaatasi ia manuia Samoa. O le whātou muanga o le nofo inga le nei. E le mawhai e le malo na toi fauna o ia le atunu. E tu whaatasi le kalesia. Tu whaatasi le atunu. Samo nei matunu mamau. Male malo. O na le pine lo leo na manuia Samoa. O le malo tangata, I tangata, mo tangata. E leo se malo na o le malo. O le malo e fau whaatasi e iei le tiutia lau whainga luenga tutofi e le tua. E iei le tiutia le atunu, tama mainga. Te foi tātou te whaatasi ma le whawhawhenga iei o watu tuila ma manua. Tu whaatasi loa ma le au nanga o tātou o whirwhilia le so. O na le pine le na tau I manur whamoe moe. Ao lua mamana. Lo fangia le tua o lua whaivalo filima e whaua waila lua o nanga whafofale. O la tātou whesai, so te pēr whesilia tu lava. Ini tu langa o whautuanga. E le whangaloina, le Afioga le whawhonga whetalai na se ei le nofo inga wa mai atu. Lau susonga papali tele li o te eo maspa. Tai nane sui fai pole uma sa tātou mafuta I le nofo inga na mawai atu. O le mai o le singa luenga. O le amatanga fo ina o le singa luenga fau mo le dumana. Tanga ia e la io ai o tai. A auto whaivalo mirima, lau sunga il pari tele, si la fia le atua lau ngā luenga sa whatino, a wāle tātou Palemene. Le tātou Palemene surma le valu. Usoe, o tātou o au auna le atunu. O tātou o mulu vai a le atunu. O tātou o tāvini a Samoa. I o tau alofangia ta tātou paia inga le nei.
ua tapena le aiga o le faatuatua i le atua Samoa tasi tu atu o matou lima tu mai o tou ao tatou galulue faatasi afai o le finagalo le manuia ai le atunu o le matou faatala ulatu lea ala tatou faasolo i tulaga uma pe ona iai po le kalame faatatitia auā le manuia o sio tatou atunu lo i tumalo pele le gagai famauga numero 3 paia lava lea ua aiga sa tupuā ma aiga sa malietoa ma le mamalu le faletolu paia iā te oe sa i tupua sa le alifano ma sa le tolo tainane le paia o le aiga o mavaega lau tō whare tu ua pa o le whare lima o sana SS. Ai meise lo tātou i tu malo. Au tau sunga i whawhenga inga taulangi, lau sunga tai tai o le sauninga le nei tai au. Rai nane e tamasa uma o le tātou i tu malo, i ia le atua. O ai tātou a manatu mai ai Samoa. Ia le tua i tō whinga wa tātou tau nuu i ai. Ai sea, e le ngalo le tau tua o tātou matua mai le amatanga. O le tum wha malo wha vae o ngangai whamaunga no me le tolu. O tātou tamā na asa ina le ngasu o le tai ao. E a le tai ao le nei. Pāwhetai i le tua wa tusi a ao Samoa mo le tātou i tu malo. Ai momoli le anganga whaftai tele ona o la o tau whalalo. Na o tau tofia ia ue vea masui o le tātou i tu malo lua se fulu tau sanga taluai. Le Laaulialemalietoa. No tau wha ia te au. Pamanuia iai le malietoa tanu mawhili le lua. Pamanuia vo iai le malietoa mo li le alala mai. Aua tau te toi apoa le pola e motuitua. Anga i luma le tātou wā. Wa mawai atu wasa o ti ngā mawhaingata. Tauni la ia tātou te sapi tūlanga o le whamalumalu le atunu. Ai sea, a wae le ai se tautua e alu fua. E lei foi se tautua e alu noa. A o lau tau pule lea le tātou tu malo. Pāwhetai u whete whaina le tō whama le whau tautanga ia Samoa. E a vea ai tātou mataitai o le tunu. O mori lo nganga whawhetai au whaingaluenga umalava le tātou malo. Whaululunga mtanga luenga whalapo patonga le tātou malo. O tau o tama whanau masuri moni masuri whawae o Samoa. Wa to fito whao tau tau te tau a veina tiote. Whatangata whainga luenga le malo. Whamalo ngā lue, whamalo le onsai, whamalo le tautua. E pei lava o le tātou whailo inga le urua yaso. E le o se whainga malo o le whatuatua i le tua Samoa tasi. O le whainga malo a Samoa atoa. Tautua nā, loutou walawina. E sao i maau, ma tātou sao i whangalele. Pea whai tātou te tutu whatasi ma wha au au fo i le ngaluenga tautua. I mea lo wa fina ngalo ai lo mātou tō whinga le nei vai tau. O nao i mātou ni me whainga luenga ma ni tangata tau si mea i ki tono re lima tau sang. A maea foi, ona toe whiri foi leo Samoa. O la le si tali e mai mo le rumana. A outou ma foi nā. Ma tanga luenga uma le malo alo e ia. Whai voletai a wāle tātou ngā luenga e lela i titi. O le ngā luenga te le ta tau na wha au.
o lo tapua i le tunu. Oli le nganga whaafitai, malo uma mai whafo diplomatic cause, o lo alo lofa mai le tātou atunu. Talo whamanuia le tua mo uto uma, ma pāpā velo peso o tanga, whauwhai malo, e manuia ai Samoa nei mātai au. O te whaapetai i o wainga. Si o te mā, ma si o tina, e whionga ia honourable, Polataivao Fosi, Schmidt. Alo tina ia puliti watoa fui mono ipu ne Leuatea nai. Tainane o matua, ia tuli au pupu fata lima, matala e tau lima. Ono le whawhaile le ino o lo tangata whatau wa. O leo o mafuai ono o tu lai le so, e ala i tō whinga le tulu. Le mawhai fo ina ngalo, nisi o ainga nā saina nga suul tai ao le talawhasol pito. Tonu au pufai o malo, le whionga ia tuu lo le sio, le whionga ia pesata seko simiti, le whionga ia tia pili filisi, le whionga ia lawea tuu na salio, ia manisi o le ainga na mafua ai o na tai le ala, matala le ngafo le ainga i to tonu o porkiki ma upufai o malo. Langona le nganga whaafetai le tua, ona o la o tau ngā luenga safa wau whapo. Whaai u mai se tala, si o tō lua whapelpeli. Maam, wa e lai loa ma se tā whanau, talu ri tātou whinga man malo. Whamalo le on sai, whamalo le tatalo, whamalo le whamalosi, whamalo le tautua whamaoni a wale tau veino tātiuti. E leo to e lilo le lo le lalo lagi mo na upu. Whawhetai lau whatua tua moni le tua. O lo toa i au pe au le tā sabalinga. Siau whanau pele, my children, vi ia le tua. A talo i le tua e whaauau me uma na whasino ia te o tau. O wao le ala fua laba lea tātou te saba bali ai e whaauau le tautua ina o le tātou atunu. Ia, na ia o grandchildren e tō tō. Fitu masina o te reiba ai ei taru no mai lalolangi nei. Ona o le pisi li tau mwhainga o le mauwha masinonga o whainei. Ea ma le whainga pālota o le whatua au mani. O le whatua o mai whanua e wheilo ai mai li ta mao le ainga. Au a fitu masina e le iwa aise ta mao le ainga. Hui o lea, vi ia le tua o tātou wheilo. Whamuli ma le aise tala. Le tātou ainga o le whatua tua i le tua Samoa tasi. I au tau mana tua le whaavai papa o le tātou ainga. Whai mamanu lau ti o sāwalinga le lima su tasi i tu malo. La le whe au o le tua na mai e ala lau whainga luenga. Tātou o mai e sa ili le ami o tono. Ia nau i le lofa. Ma tātou sāwawali i lumbo le tua ma le loto ma walang. Tau tua nā ma au tau. A tau o minista lango, o minista lango le atunu. Tatala le faitatoa, lusu faitula le aso. Fai ele au nanga wa le atunu ngā soro atu. Tau tua nā le atunu. Le au tau sirisila e le whaingo fie, aisea. E le na o tātou na whinau. O leo a tātou woio ongo le loloto. O whelafo inga ma Saunoaga no whai le atunu. A la le tali a Samoa leo a mai.
e whatuatuaina loutou paia ma loutou mamana. Tanga ia e la io aioltai. Whamanuia tātou ainga. Te paia o Samoa malanga mai whafo o la mātou whaafitai whai ule nā. Alo whangia le tua se taimi tātou mau ese ia wholau ilangi mā ka tātou mawhitanga. Diplomatic corps, families and friends, ladies and gentlemen. Standing here with a heart filled with gratitude, I reflect our forefathers who fought for our nation's freedom and independence. It is because of their struggle and their hard work I have the privilege to stand before you today. Today is indeed a unique and history occasion as we celebrate a new chapter in our country's political journey, 63 years since we become an independent state of Samoa, and we celebrate today 18th Parliament. Samoa, you have expressed your authority through your vote, and you have given Fa'atuatuailetua Samoa Watasi the mandate to rule and lead our country into the next 5 years. For the last 9 months, we sailed through some of the troubles and uncertain times. There had been painful, challenging, testing time, but we as a country remain resilient and managed to sail through this significant and historical site today. I acknowledge with gratitude all our former Prime Minister, from our first Prime Minister, Honourable Fieme Naomi Matafa Murinu Lua, Honourable Tupua Tamasese Lelo Firfa, Honourable Tuiatua Tupua Tamasese Efi, Honourable Vai Kolone, Honourable Leuatea Sana, Honourable Tulepa Leuatea, and Honourable Fieme Naomi Matafa. Thank you for leading our country over these years. Despite the many challenges and encounters, you have weathered the storm and keep our sails on course. Our government will continue to build the foundation you began. To our new elected members of Parliament, I acknowledge with dedication and passion that you have for our people. Your voices intercalls to your health democracy, and I believe we can, and we must find common grounds. Let us rise above and work together for the benefit and betterment of all Samoan. The government's most pressing needs is to prepare a budget to carry the country through the next 9 months until the main budget is presented in June 2026. To fulfill the promises that is made by the FAST manifesto, the government has planned to make adjustments to ministry and portfolios to ensure the smooth delivery of projects. Therefore, close collaboration between the government and CEO, ministry and the public service must be done, as well as they are the backbone of implementing and delivering all these commitments. It is my great respect that I acknowledge the President of our diplomatic corps and development partners. Your Excellencies, I extend my deepest gratitude for enduring relationship that has been instrumental in the development and the progress of our nations all these years. These partnerships are testament of our same values and mutual commitment to a prosperous and stable Samoa. We do look forward to the future, and we are urged to further strengthening these vital bonds. We are confident that we will continue to close collaboration, and we can collectively advance in shared goals and helping guide Samoa towards the future for great benefit and improved living standard for our people. Not forgetting our family from American Samoa, Tutule Mamanua, Honorable Lieutenant Governor and your good lady, President of the Senate and your good lady, Speaker of the House and your good lady,
and your dedication. Thank you for making time, and your presence to our occasion today is much appreciated. Be it remember that families are forever. To the people of Samoa, both local and living overseas to all four corners of the world, thank you for your traveling all the way home to support our nation, Samoa, to strengthening our national ties, not in the government, because we are government of the people, by the people, for the people. In your resilience, your faith, and your commitment to your families and commitments, and also community, let us continue to rebuild our nation to the spirit of peace and harmony, and with renewed sense of purpose. I thank you to my legal team. Thank you, Maunga, President Chan, Miro Lui, Taulapapa Branda, Matafeo, and all our supporting lawyers. Thank you also to my KC, traveling from New Zealand. Richard, thank you, sir. Thank you to KC, Kieran, and Aaron for your support in time of needs. I acknowledge my constituency, Ngangay Pambongo Militolu, the church minister in various denominations, the chief and orators, women of all young ages. I thank you so much for your confidence and trust in me for over these years, and your guidance. You have placed me to where I am today. As a family, we must reflect the tribute to our journey from my forefather who came before me in Samoan parliament and political life. I acknowledge my grandfather Tuulolesio, great uncle Peseta Seko Schmidt, uncle Tiapili Felici, Lavea Leo, and to my parents, Honorable Polataivao Fosi, and my mom, Puimono Puritiwatoa, and my Polataivao. Not forgetting my parents, Tuliapopu Fata Palemia and Talaitau Lima, who groomed me from the early age on a political upbringing. I know you would be very proud to know that I am the third generation in the family and has been appointed today as the Prime Minister of Samoa. To continue the service to the country, their love so much and commitment to serve for so many years in the public lives, I know your spirit are here with us today. To my beloved wife, to Pea and children, my wife, you are a pillar of strength, the one behind me, the one who takes all the pain, the prayer warrior, the advisor, the love of my life. I thank you all for what you have done. To my children, thank you for your patience and support through this journey. Please take this example and strive to do better than me. Samoa, the journey ahead is long, but I am confident that together we can overcome any obstacles. Let us pray for the blessing upon our nation from the God of Israel, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Samoa. Let us work together hand in hand to build a stronger Samoa in united peace and harmony. Soifua mai manuia.